Яра жапым кузе эртараш, мом ышташ? Кажныже тудым мутат уке пайдалан эртараш тырша. Иктышт йолташ дене вашлийыт гын, весышт еш дене каналтат. Кумшышт кидпашам ыштат. Тыгодым мастарлык классышкат ушнаш тореш огытыл. Ольга Бирюкова мутлан тыгай вашлиймашыш кумылын вашка. Тудо ботаника сад институтышто тырша. Садлан очыни пӱртӱс материал гыч ыштыме модыш ден подделка-влак поснак шерге улыт. У Ивашеш мотор открыткым ышташ лиеш. Шке кид дене ямдылыма. Открытка-влак шке шотанулыт. Тудым кажне айдеме шке семынже ышта. Нине пӱртӱс материал-влакым муаш куштылго огыл. Тӱҥ шотышто нуно вес кундемлаште кушкыт, а мемнан дене нуным ботаника садыште ужаш лиеш. Сандене шке кид дене пӱртӱс материал гыч ыштыме паша поснак шерге. Тышта чылажымат пӱртӱс материал гыч ыштат. Пӱгыльмӧ емыж, тӱрлӧ укш, пеледыш, кунамже гын коштымо фруктымат кучылтыт. Ботаника сад институтын паша еҥже-влак материалым шыжымак погат, да У ий пайрем марте ямдылат. Ынде икмыняр ий почела верысе паша еҥ-влак пӱртӱс материалым кучылтын мастарлык классым эртарат. Нунын палтарымышт почеш тыгай модыш мотор гына огыл, тудо эше тазалыклан эҥгекым огеш кондо. Ботанический сад институтын тӱҥ пашаже – тиде экологий дене кылдалтше тӱрлӧ йодыш-влак. Ты тема У ий вашеш поснак йодмашан. Пашаште але мӧҥгыштӧ кожым пӱртӱс материал гыч ямдылыме тӱрлӧ модыш але поделка дене сӧрастарена. Сандене ме кажне ийын тӱрлӧ модышым ышташ темлена. Пӱкш, пӱгыльмӧ, пушеҥге шӱм, укш, тумлеге да молат – чыла воктенак. Нуным кажныже поген, коштен да ямдылен кертеш. А ямде модышым пайрем вашеш лишыл еҥлан пӧлек шотеш кучыкташ лачеш толеш. Жап моткоч писын эрта. Калыкын икен йӧратыме да вучымо пайремже У ий марте улыжат арня утлара гына кодын. Сандене ятырынже, очыни, кожым сӧрастарен пайремлан ямдылалтыт. Российыште тудо Пӧтыр икымше кугыжан лӱмж дене кылдалтын. Тудын кӱштымыж почеш У ий кожым поген шогалташ тӱҥалыныт. Тиде йӱла тачат ила. Кож У ийын символже да аралтышыже. Тудо осал вий деч арала, маныт. Кызыт кол икымше курым. Технологий жапыште тудым мо дене да кузе сӧрастарыме шотышто нимогай йодыш уке. Окса уло гын, чыла налаш лиеш. Кевытыште тӱрлӧ тӱсан да форман модыш. Гирлянда-влак моткоч шукын улыт. Нуным ужын, шинча шалана. Закон дене келшышын, У ий модышым ужалыше еҥ шкенжын сатужы нерген тӱрыс уверым пушаш. Модышым налме деч ончыч кугу тӱткышым маркировкылан ойырыман. Тудо упаковкышты, этикеткышты але модышыштак лийын кертеш. Тушто сатужын лӱмжӧ, свойствыжы, лӱдыкшыдымылыкшы, модышым лукшо организацийын адресше да гарантийный срокшы нерген увер руш йылме дене раш возымо лийшаш. Специалист-влакын палдарымышт почеш модышым ойырымо годым тӱткӧ лийман. Тудо пудыргышо але шелше лийшаш огыл. Тыгак пижыктыме элементше пеҥгыдын шогышаш. Тылеч посна материал да чиялтыше вещество сай качествован лийшаш улыт. Модышым кучымека, кидеш ший але чияже пижын кодеш гын, тиде модышын уда качествован улмыж нерген ойла. Сандене пӱртӱс материал гыч ямдылыме подделка тидын шотышто нимогай уто йодышым огеш лук. Эше шке кид дене ыштыме модыш кужу жаплан шарнымашеш кодеш да чоным куандара.